Вай ваьшна дуйла а ца хууш, ма хазачу Даймехкан дай ду вай. Иза хуур ду шен дахарехь ЦӀа мукъана а, Галанчожан кӀошта вар нисделлачунна. Дукха хаза меттигаш ю вай Нохчийчохь. И хӀора меттиг шех лаьцна йийца кӀоргера истори йолуш ю. Кхузара лекха лаьмнаш, гӀовгӀанца сихделла охьаоьху хиш, хьанний исбаьхьалла, церан хазалла йийца а лур яц. Цхьана заманчохь дуьззина дахар долуш лаьттана меттигаш ю хӀорш. Шайн дай баьхначу кӀошта Ӏе а, баха а, хьалабахка лаам болуш дуккха а вайн мехкан бахархой хир буйла хаьа суна. Ӏуьйренца болийра оха кхуза боху некъ, кхузахь дан долийна белхаш ган а, кхузара хьал довзийта а Ӏалашо йолуш юьхьарлаьцна оха хӀара некъ. Кху лаьмнашца кхиъна, кху мехкашах дерг ма-дарра довзуш волу Яхъяев Хизир дуьхьалкхийти тхуна уггар хьалха. ТӀехь болу лам вари лам бу. ХӀинца яра цхьа шакепара иштта доза ду-кх галанчӀожний, Нашхний юкъахь иштта хи ма карчал, сехьа чохь ерг Нашха, дехьа чохь ерг галанчӀож ю. ТӀаьхьа йоккха чохь ерг, хӀинца яра центральный Нашха олуш хилла меттиг ю. И хьагуш болу лам Нашха лам бу. И дӀо хьагуш болу мархалахь болу и лекха корта, эрда корта бу. 12 маьлхан каша ду, гротовое захоронение олуш, гуттар шира лоручара. Эццигахь Хьайбо ю, иштта вай цӀера догӀуш хенахь нах багийна хилла меттиг. ТӀаккха цунна цхьа 200 метр лакхахь Хьижиг ю, хӀара ТӀийста ю. И дӀо хьагуш ерг МоцӀарх ю. ТӀаккха аьрру агӀо чохь, аса Ӏин чохь ЧӀармагӀа ю, иштта лакхахь Йийлах ю. Иштта хӀара центральный Нашха олуш хилла меттиг ю, тӀаккха хӀинца и вай 63 олу, цхьаболчара иштта кху Нашхара арадаьлла вай тайпанаш ду олий. ТӀаккха хӀинца и вай тайпанаш арадийлина, иштта вай исторический центр ларлуш ю кхара вай къоман. Нохчийчуьра уггар лекха лам, Тембулат лам олу вай цунах, вуьшта Тибулас-Пта бу и карти тӀехь. 4493 метр лакхалла йолуш. И а го кхузара дӀахьаьжча. Хьалхалера зама беркате хилла олуш дуьйцуш хезна суна къаноша дуккхаза а, ткъа зама даимна а ю беркате адамаш къахьегчарна. Галанчожан кӀошт тӀаьхьарчу хенахь дика йовзаелла ю вай массарна а, тӀемаш болуш дӀатесна лаьттана кӀошт юха меттахӀоттош ю. Кхузахь денна а, хьанна а къахьоьгуш бу дуккха а белхалой. Дуьххьара тхуна кхузахь хаабелла къинхьегамхой уьш накхарш лелорхой бара. Кху некъаца чӀогӀа дукха адам хилла, музи лелош, моз доккхуш къахьоьгуш. Иштта накхарш лелорхочуьнца а хили тхан къамел. Приблизительно хӀинца по подсчётам хӀокху чу беана около 10 тысяч пчелосемей, чӀогӀа загрузить йина. ТӀаккха уже пора регулировать хӀара ситуация. ХӀунда аьлча кхузахь шера некъ бу, любой легковой машина кхуза ялуш ю. Цундела шайн вездеход транспорт йоцуш болу нах кхечахьа дӀа ца боьлхуш, именно окху чу бина, загрузить йина хӀара меттиг. ТӀаккха нагахь санна, хӀинца окху чу мел мози деана а хьаьжна, мел количество ю а хьаьжна, окху пхеа-ялхалгӀа шарахь кхушара доцург иштта благоприятный шо деана дац липин. Вай Шалажи направлений, Чужичу направлений, Валарчуки, Мартанчу и направлениш вай хьаийна гӀуллакх ца дахьа, пчеловодам уже тесно. Дукха бу пчеловодаш. А меттига с каждым годом гатталуш ду. И тхайн хуьлучу агӀонехьа общество тхайн барт беш, кхин а деш, хӀара хӀума регулировать дан гӀерта. Тахана нахана а пайда хуьлу кхунна, республико кху чура, кху шара высококачественный. Вай республикехь санна качество йолуш моз нету никаких регионах. ХӀунда аьлча со постоянно выставкашкахь ву, конференцешкахь ву, цигахь долларг суна хууш ду. Тахана дукха чӀогӀа мах хадош ду ю вай продукция. Более 100 тоннов моз вахьадоккхур ду кху чура, только окху коридор чура. Диъ-пхиъ шо хьалха кхузахь вездеход хала бен ца йогӀура. Дукха нахана недоступно яра. А тахана вай правительствоно бина болчу балхана дукха чӀогӀа нехан аьтту а бина, наха кхузара дуккха рицкъ доккхур ду. Вай махкана дукха чӀогӀа пайда бу хӀара, хӀинца тахана хаза нехан санна чӀогӀа вай махкана доккха гӀуллакх ду кхера. хӀара некъ эккха дӀабигна оха, тӀаккха хӀинца эккхар юха а дирзина, иштта хӀара некъ шорбеш хьадогӀуш ду тхо, иштта цхьа техника гал йолуш, хенан хӀоттамо ца дуьтуш, хӀинца хӀара шу хьадаьхкина волу некъ эццигахь боьхна гира-кх шуна. ХӀара оха диъ-пхиъ де хьалха грейдер а яхийтина, ша итт хьаькхна санна шаьрбина дӀахӀоттийна яра. ШаьлгӀан вуно чӀогӀа ша а тухуш, чӀогӀа догӀа деана кхуза. Вай республикан куьйгалхочо Рамзан Ахматович Кадыровс иштта дӀакхайкхина, иштта нахе кхайкхам бина, шай-шай меттигаш меттахӀиттае аьлла хӀума ду. ТӀаккха хӀинца и догӀа МоцӀарахьа цхьа гӀала меттахӀоттийна, шолгӀаниг меттахӀоттаеш ю. 2016 шарахьа иштта Рамзан Омарца и догӀа маьждиг меттахӀоттийра, рузбан маьждиг ду и догӀаниг. ТӀаккха ТӀийстахь цхьа гӀала меттахӀоттийна, и догӀахь Ӏаларвеш гӀалина, дехьа Бенвеш гӀалина, тӀаккха ЧӀармхчохьа маьждиг меттахӀоттийна, гӀала а меттахӀоттийна цхьаъ. Хьайбахахь и нах багийначу вай дегалазам болчу меттехьа маьждиг меттахӀоттийна. ХӀинца вай по линии Министерства культуры, Дала мукъалахь, хӀинца йоккха тӀедогӀучу деношкахь дӀабуьйлабала безаш бу белхаш. И Хьайбахара тӀеман еш хилла йолу бӀов ю, йогӀина, хӀара тӀом баьлча йогӀина, хазахеташ ракета а тоьхна. И бӀов, цунна уллехь йолу гӀала, иштта Ӏедал цӀарах меттахӀоттор йолуш, шен лицензи а йолуш, реставрационный фирма меттахӀоттийла йолуш, иштта и белхаш цигахь дӀабуьйлур болуш бу. ГаланчӀожахьа маьждиг ду, ГаланчӀожара наха галаш шаьш гӀовш кхетта, тада долийна, иштта и белхаш бу цигахь боьлхуш. Иштта хӀумаш ду кхузахь. Галанчожский, ГаланчӀожа кӀошт хилла, район бохург ду и. Цу чу йогӀуш 155 жима йоккха кӀотар хилла, вай цӀера дагӀале. Исс сельсовет хилла. Сельский администрацеш хилла уьш, исс. ТӀаккха Нашхахь хилла, ТӀеричохь хилла, Ялхарахь хилла, Эккхахь хилла, иштта шахьарш ю хӀинца вай даккхий тайпанаш, тукхамаш, тайпанаш дегӀана йолу. Цигахь иштта шахьарш хилла. 12 колхоз хилла кхузахь, вай цӀера дагӀале. ТӀаккха инзаре дукха дегӀана а хилла. КхидӀа тхайн некъ дӀахьош дуккха а даьхни хааделира тхуна кхузахь. Охьанехьачарех тера а доцуш, хьийкъан гуш дара бежнаш. Кхузахь санна йожийла а йолуш даьхни лело аьтто болуш меттиг хир яц. Хезарца дийцарехь, кхуза даьхни лелийна а ца Ӏаш, Ӏе а, баха а нах хьалаоьхур бу. И даьхни хьаладалийна, уьш хьелий ду, детташ ду уьш кхузахь. ХӀинца и даьхни леладеш верг цигахь яккхий ваккхаш, нехча, тӀо, шура, кӀалд юхкуш ву. Цул дика хӀун хир ду, экологически, вуно чӀогӀа цӀена а йолуш, дика а йолуш хӀума ю-кх и. 200 уьстагӀ а балийна, цхьаммо, кхечо цхьа иштта цхьа 30 бежана ялийна, кхечо кхин тӀе говраш ялийна. Иштта хьал ду кхузахь. Дала мукъалахь, хӀара Галанчожский, хӀара районна адам довр ду, хьал шорта даьхни а далор ду. Вина мохк мазал мерза бу. Цхьана гӀуллакхана ваха дезаш махкара аравалар нисделча, сица а, дагца а ша вина а, кхиъна а даймахкахь хуьлу бакъболу нохчий. Галанчожан кӀошт ас дуьххьара юьйцуш я хестош хир яц, амма дуьйцуш хазарий, хьайн бӀаьргийн нуьрца гарий цхьаъ дац. Зама хӀинца сиха йоьду олу вай, зама яц сиха, адамаш ду бӀаьрзе, Ӏаламах хаьдда. 2016 шарахь иштта кху Нашхахь белхаш дӀабуьйлира оха. И дӀо дехьа хуьлу, бӀонах хилла тӀогӀуш цхьа меттиг ю, цигахь хуьлу, чу йоху Нашха чу некъ балийра оха. ХӀара ГаланчӀожа безаш болу шира некъ бомбанаш йиттиний, лам чу ихний, хаьддий дӀабаьлла бара хьунна яьллий. ТӀаккха 2016 шарахь и Бено гӀала таечу хенахь и техника ялийра оха кху чу, бульдозерш тяжёлый. ТӀаккха и техника сехьа а яьккхина, Дела шен дуьхьа аьлла, оха хехкана, и некъ ца а беш, цӀан а беш, ГаланчӀожа дӀадахара тхо. Юха хууш ма-хиллара, стохка иштта Ялхара некъ баьккхара, Ялхара некъ баьккхина ца Ӏаш, цигара кхин 30 километр Алкуни цӀе чу эккхаш, некъ та а беш дӀадахара, земполотно та а еш. ХӀинца цигара юхадевлча, хӀинца кху ламанца йоккха ГаланчӀожа кӀош чу йогӀуш хилла йолу шахьаршаха йисана вай, Эккхера некъ боцуш, тӀаккха кей мохк бара. ТӀаккха иштта цигара, иштта кхуза некъ боккхур бара вай аьлла, сехьа а девлла, Ӏаьно оха цига белхаш бина, кху Эккха дӀа а кхаьчна, Тишли олуш йолу юрт. Делахь хӀинца цхьа шарбина, шорбеш хьадаьхкинера тхо, шарбаза бу тхо и. Техника гал йолуш, йочана йолуш иштта диснера. ХӀинца, алхьамдулиллахӀ, тахана хьалайогӀуш ю трактор, жима трактор тайна. Иза тахана йоккха цхьана шина-кхаа дийнахь цига хьалайогӀуьйтур ю и таба. ХӀинца кхузахь дерг вай дийцича, о ГаланчӀожахь массо а кӀош, массо а юрт, массо а кӀотар некъаш даьхна, Нашхахь иза хьал ду, цхьа хьижиг хийцина, Дала мукъалахь, цига а кестта некъ боккхур бу. ТӀаккха хӀинца хӀара некъ, хӀара техника йолчара шорбеш иштта охьадоьлхуш ду тхо. Муши чу охьакхаьчча дехьа новкъа хьаладовр ду, иза шорбеш, табеш, Дала мукъалахь. Ламанан некъа тӀера болх бина вер вац суна схьахетарехь. Шуьйта, Итум-Кхаьлла а боьдучу некъ бу кхойн дукха хьалха биллина а болуш. ХӀунда дика асфальт болуш. ДогӀа массаза догӀу, ло массаза деш, техника ара а йолий, дежурный техника хьан цӀанбеш лаьтташ бу кхин. Дежурный техника иштта и белхаш хила безар бу кху тӀехь даимна. Ну, делахь иштта цхьа Оха бан леринчух цхьа коьрта болх бу иза, хӀинца чекхдолу герга дахана тхо кху агӀор. Хийла адамаш къахьалла а лайна, мерза дахар а даьхьна кху махкахь. Нохчийн къам хьуьнар долуш хилар довза вайн денна а, дуьненахь чолхечу хьелаша хьовзийначу халонех къехкина атто лоьхуш шайн дай баьхна лаьмнаш, латта, хӀусам дӀатесна, шайн дегӀан паргӀатоне ца кхийдаш, нохчийн шира кхерч, дай гӀиллакхаш ца дицдеш баьхна вайн дай. Кхузара массо а аьрцнаш, тӀулгаш, хиш теш хӀуьттур дара оцу дешнийн. БӀаьвнийн пенаш бӀешерашкахь я махе а, я тӀеман ирчалле а гора ца хӀиттаделча кхара ма дукха хӀума дуьйцур дара, къамел дан шайн йиш хилча. Цхьана заман чохь дуккха а адамаш даьхна а, къахьегна а меттигаш ю хӀорш. Я шайн лаамца наха дӀатесна а яц, тӀеман хенахь мостагӀчо гӀишлош йохийна дӀатесна лаьттина мохк бу хӀара. Ткъа карарчу хенахь вайн паччахьо Кадыров Рамзана 2029-гӀа шо Галанчожан кӀоштан шо ду аьлла дӀакхайкхина ду. Дуьххьара кхузахь дан долийна белхаш иза некъ баккхар ду. ТӀеван аьтто боцуш, некъан тачанаш хилчахь, шуьйра тӀеван йиш йолуш, некъ боккхуш къахьоьгуш бу кхузахь шайн мохк дукхабезаш болу дуккха а нах. Кхин а лакхо тхо хьалдевлча, геннара дуьйна хезаш яра тракторийн гӀовгӀа. Некъ шорбеш, нисбеш, чолхе болх беш волчу белхалочунна тӀекхечи тхо. Цхьа а кӀадо йоцуш, Ӏуьйранна сарралц кху некъа тӀехь латта доту тракторца некъ боккхуш къахьоьгуш волу Веданара вахархо Дабаев Исхьажа. Галанчожехь иштта болх беш ду-кх тхо. Буьйсанна цӀа болх бан дезаш, дийнахь болх бан, мелехь болх бу. Атта болх бац хӀара бан дезаш. Тхайн ма-хиллара бан хеташ ду-кх. Нахана гӀуллакх хилийта, нахана, нехан хӀинца мел дукха даьхни ду кхузахь, жа, говраш. Дала мукъалахь, кхидӀа къахьоьгур долуш ду, тхайн ницкъ ма-кхоччу. Хала меттиг ю, елахь хӀун дира, ца бича, ца балара бан дезаш. Оха тхайн хӀара болх беш тхуна тӀекхечи кхузахь хӀара мохк бовзийча талламаш беш йолу археологийн тоба. Цаьрца а хили тхан иштта къамел. Тахана вайна ма-хаъара хӀара район талла а теллина, долу хӀума дуй, шадерг билгал а даьккхина, бан безаш болх бу, цундела хӀокху Академии наук археологический центр царний цхьаьний тахана хьаладаьккхина ду тхо кхуза. ТӀаккха вай кхузахь долу хьолаца, литературица, кхечуьнца, архивца цхьацца белхаш бина бу. ТӀаккха вай Россияхь реестр ю лелош по объектам культурного наследия. Таханлерчу дийнахь хӀокху районехь оцу реестр чу яьккхина 80 объект ю. ТӀаккха цул совнаха керла яьккхина, керла йовзина йолу ю бохуш йолу 100 сов дуй объекташ ю, царна тӀехь кхин а бан безаш белхаш бу, хаза материал хӀума вовшах а тухуш дуй, йолу меттиг билгал а йоккхуш дуй, сурт а доккхуш, кхидолу хӀума а деш дуй, шорта болх бу цу тӀехь. Иштта Дала мукъалахь и болх дӀа а болийна, и болх тхайн кхаьчча агӀор чекхбоккхур бу аьлла, иштта арадевлла ду тхо. ТӀейогӀучу ханна дуккха а нахана рицкъ даккха аьтту а болуш меттиг хир ю Гала кӀошт. Некъаш дехкина дойлучу хин долу сурт вайн кеста гур ду. ТӀейогӀучу ханна дан леринарш дукха ду кху кӀоштахь. Токан серийн тасаран белхаш, яхка езаш ю газан биргӀанаш, мобилан зӀенан сеташ, кӀошт кхачоран гӀуллакх, иштта дӀа кхин а. Туризман маршруташ йойур ю дуккха а алсам. Иштта хьал довзуьйту тхуна тахана кху кӀоштара. ЧӀогӀа самукъадели сан иштта хьанал къахьоьгуш кхузахь адамаш дайча. Цхьаъ вукхунна тӀевогӀуш, нах схьаэха буьйлабелча, Гала кӀошт юзур ю. Ткъа тахана тӀеван некъ маьрша а болуш, къахьега луучунна бан болх болуш, хӀора а денна кхуьуш толуш лаьтта кхузара хьал. ХӀора а нохчичун сица а, цӀийца а ду ша схьаваьлла орам хаар, дай баьхна латта, шен даймохк безар. Шайн дайн истори йовза луурш дукха хуьлу кхузахь бохуш дуьйцу Хизира. Хийла да Далла дуьхьал дӀагӀо кхузахь белш шайн дайшна тӀе зиярте бахка йиш йоцуш. Турист дукха хуьлу. Тахана-м хӀинца ма мелла а ваха а ван некъ бу кхузахь. Хьалха диъ-пхиъ шо хьалха дуьйна кхечу дальний зарубежье эр ду кху, Америкелахь, Европелахь. Цигара дукха туристаш аса а кхийлина кхуза, цхьацца ма вагӀара бохуш. ТӀаккха тахана хьалаоьхуш дукха нах бу кхуза. Мел дукха Ӏийча кӀордор доцуш, шен исбаьхьаллица къайленаш йолуш, Ӏаламан сурт долуш меттигаш ю хӀорш. Дела реза хуьлда аьлла лаьа суна хӀара мохк денбан Ӏалашо хиллачарна массарна а. ХӀокху гӀуллакхана хьалхаваьлла мел лелачу а Дала аьтто бойла. Кхузара хьелаш тодина дойлучу, кхузара Ӏер дахар, хьанал къахьегар вайн гун йолу зама гена яц, Дала мукъалахь.